Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников фристайл ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫамрӑксем уйрӑмах кӑмӑллакан ҫак экстремаллӑ спортӑн малашлӑхӗ, Олимпиада йӗлтӗрҫисене йышӑнма хатӗрлекен лаптӑк пирки калаҫрӗҫ. Чуна пыракан ӗҫ тупсан урӑх эсӗ пӗр кун та ӗҫлеместӗн, тенӗ Конфуций. Раҫҫей чемпионатӗнче бронза, ачасен фристайл спартакиадинче кӗмӗлпе бронза илнӗ спортсменсемшӗн йӗлтӗр спорчӗ чун киленӗҫӗ те, тар юхтаракан ӗҫ те. Чӑваш Республикин спорт министерствинче 2013 ҫулхи йӗлтӗр йӗрӗн паттӑрӗсемпе Елена Муратовӑпа, Максим Яковлевпа, Дмитрий Мулендеевпа тӗлпулу иртрӗ. Сочири Олимпиадӑна хутшӑнма путевка илнӗ Елена Муратовӑна Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников хваттер уҫҫи тыттарчӗ. Унта вӑл пурӑнма халех куҫаять. Вунпӗрмӗш хӗллехи Олимпиадӑра йӗлтӗр чупӑвӗнче ҫӗнтернӗ Владимир Воронков та ҫамрӑк спортсменсемшӗн чунран савӑннине пӗлтерчӗ. Фристайл техники спорчӗ шутланать. Кунта хатӗрсем пахалӑхлӑ пулни, вӗсене ҫанталӑка пӗлсе сӗрни пӗлтерӗшлӗ. Ҫапах та хӗрсемпе каччӑсен шучӗпе кӗлетке ҫирӗплӗхӗ пахарах. Шӑпах вӑл ҫӗнтерме пулӑшать те. Чӑваш Енре фристайл иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрмӗш ҫулӗсенче сарӑлма пуҫланӑ. 2008 ҫулта ӑна мала хурса аталантармалли спорт тӗсӗсен йышне кӗртни тӗрӗс йышӑну пулни курӑнать паян. Мӗнле калас, уявсене тӑваҫҫӗ спортсменсем и самое главное вӗсен тренерсем. Тренер пулмасан спортсмен пулмас. Ӑна пурте эпир лайӑх пӗлетпӗр. Ҫав ҫак хушӑрах Валерий Витальевич Васильева, Надежда Сергеевна Сабуровна питӗ тав сӑмах калас килет. Вӗсем пирӗн виҫӗ тренер ӗҫлеҫҫӗ отделенинче горнолыжного спорта фристайл. Вӗсен хӑйсен тӑрӑшнипе, мӗнле калас, пирӗн Минспорт, пирӗн хамӑр Чӑваш Республикин правительство пулӑшнипе ҫак ҫитӗнӳсем ҫитсе пулса пулчӗҫ пуль тетпӗр. Ну, мӗнле калас, любой мӗнле шутласан та вӑл пирӗн сам пысӑк ӗмӗт Олимпиадӑра участвовать тумалла. Ҫуркунне ҫитнӗ пулин те фристайл тӗсӗпе ӑмӑртакансен сезонӗ вӗҫленмен-ха. Чӑваш Ен йӗлтӗрҫисем Домбайра ҫӗршыв кубокне илессишӗн тупӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Леонид Клейман.